Joshua bung 5. Gilgal a zeksumna. Huan hichi ahong hi a, Jordan lui khen suahlam a om Amorte kumpipa tengteng leh tuipi gei a om Kanan gam kumpipa tengtengten a galkah masiah uh Toupan Jordan tuite Israel suante ma a a kangtatsak chih a na zak un Israel suante ziakin a lungtang uh a na zul khin a, lauthawng lou himhim a om kei uhi. Huailaiin Toupan Joshua kiangah, Temta hiam kibawl inla, Israel suante zek a nihveina dingin sumsak in, a chi hi. Joshua in temta hiamte a kibawl a, Israel suante Gibet Haralot ah a zek uh a sumsak hi. Joshua in a zek sumna ziak hiai ahi: Aigupta gam apan pawt tengteng, pasal galdou mi tengteng Aigupta gam apan a pawtkhiak nung un lamkal a gamdai a a sih khit tak ziak uh ahi. Aigupta gam apan pawt tengteng zek sumsa vek ahi ua, himahleh Aigupta gam apan a pawt ua gamdai a lamkal a a piang tengteng bel zek sum ahi kei uhi. Toupa aw a ngaihkhiak noplouh ziak ua mipi tengteng Aigupta gam apan hong pawt galdou mite tan hihman a a om vek tan un Israel suante gamdai ah kum 40 a vial vak uhi. Toupan amau pi leh pute kianga nawitui leh khuaizu luanna gam kichiam a piak a na chiam, huai gam mulou dingin a kiang uah Toupa a na kichiam ta hi. A suante uh amau sik a a khanletsakte Joshua in a zek uh a sumsak hi. Lamkal a a zek uh sum a hihlouh ziakin zek sumlou a na hi him uhi. Huan hichi ahong hi a, mipi tengteng zek a sum khit un a dam mateng uh amau giahphual chiat uah a om uhi. Toupan Joshua kiangah, Tuniin Aiguptaten nou hon muhsitna uh noumau apan ka khukmang ta, a chi hi. Huchiin tuni tanin huai mun Gilgal a chi uhi. Israel suanten Gilgal ah giahphual a sat ua, Jeriko phaizang ah huai kha a ni 14 niin Paikan ankuang a lui uhi. Paikan khit a zing mahin huai gam a tanghou silngou sohlouh leh vaimim kan a ne uhi. Huai gam a buh a nek ni zing ua pan mana a keta kei a, Israel suanten mana leng a mu nawn kei uhi. Huai kumin Kanan gam ah buh leh bal a ne zota uhi. Joshua leh namsau tawi pasal khat. Huan Jeriko kho kiang chin ah Joshua a om laiin a dak a, a entou a, ngaiin, hichi ahong hi a, a mazawn chin ah mi khat namsau phawisa tawiin a na ding hi. Joshua in a va naih a, a kiangah, Kou lam a pang na hi hia, ka melmate uh lam a pang? a chi hi. Aman, Hilou e, Toupa sepaihte heutu dia, hilou e, Toupa sepaihte heutu dia hong pai ka hi zaw, a chi hi. Huchiin lei ah Joshua a bokkhup a, amah a bia a, a kiangah, Ka Toupan a sikha kiangah bang gen ding na hia, nei ahia? a chi hi. Toupa sepaihte heutu in Joshua kiangah, Na khe pek apan na khe dap phel in, na dinna mun siangthou hi, a chi a. Huchiin Joshua in a phel ta hi.